Den próksimo tres simannan bosnan lo bai wak ku nos a kuminsá rosa e tereno. Despues helaas ami tambe a bai skol akinan aña 70 mi tabata na SGB. Helaas e oula mester hasi lugá pa e skol nobo. Dikon un skol nobo? Ya esei ta spreekt voor zich. Uno, e kapasidat di e skol presente ta hopi chikito. Nos tin muchanan ta krese tremendamente, danki Dios. I for de rest nos mester kumpli ku e normanan nobo. Mi por bisa, manera Richard ta bisa, ku e gebou ku ta bai bin ta un gebou ku mi ta hopi 100% sigur ku nan tin no tin un gebou asina aki. E ta bin ku su sistema di koriente, Airco, ventilacion, nos tur sa e causanan, problemanan di di covid cu bo ta tin contra contaminatie den gebouwnan paso un airco ta supla of e ventilacion ta supla den otro, akinan e no lo pasa mas. Tambe door di e ley nobonan, e wet en regelgeving nobonan, nos mester ta orkaan bestendig. I aardbevingbestendig. Dus anke ku nos no sa haya, segun mi no sa haya aardbeving chikito, pero si e pasa mes nos ta veilig bin skonde den SGB. Mi a pone un pintura kon e lo bai ziet eruit. E ta e gebouw aki. Esun aki e ta mi ta mi ta mi ta duna un kopi tambe i e lo wòrdu mandá. Esaki lo ta e binnenplein dje gebou, dus e ta un ègt un gebou moderno. Anto akinan bo ta wak eigenlijk ku tambe e parkeergelegenhedennan. Aki ta e gebou, anto e parkeergelegenhedennan ta bira basta amplio kompará ku loke tin awor. Konstrukshon ta gepland awor aki pa kuminsá fin di aprel, medio fin di mei. I e durashon di konstrukshon lo ta entre dos aña i mei pa tres aña. Tres aña paso SGB tambe mester su tempu pa reloká su mes i nos ta kere ku dos aña i mei e gebou lo ta pará. Siguiendo ariba e proyekto di mbo nos tin vmbo tambe. Ke men esei tambe ta e next step. Ke men SGB ta bai haya un totale nieuwe look. Pa detayesnan dje gebou e ta un gebou di dos piso i. Kada piso ta rond di 4200 meter kuadrá, dus e ta un gebou basta grandi.